Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zedún duniyair báiyain ókkol, mufakkirin ókkol, hókkor uore hókumot solodde báiyain ókkol, ar zedún báiyain de Ruáingga koumolla báfa sinta gorór, onorá beggúnoré hétab. Ruáingga koum ibáre aziya 75 bosór foijjonto, 75 bosór lóti ei jenosaid gorí gorí aiyér de kolom loiyóre. Ekkánattú ekkána, ekkánattú ekkána, ekkánattú ekkána goitté goitté aziya ekkuwar mazé kotolor uore aiccí de diya jenosaid. Te onoráttu yián báfa foribó, Bormar hókumote misá, ite dúha, dúha hoó de íba no mate, ítara honó no mane. Ítarattú honó din nái, honó de asé ki nang hoó dórmo nái, kessú nái. Iín hodún fak fuccór dóilla héndilla hodún koum. Te ítara Arkanor zobinor mazé Ruáingga koumoré, Arkan hoó de yían Ruáinggar zobin. Ruáingga hoó de íba Ruáingga Tairansa. Tóile añáráre decóttu neelai félaibolla zedún politiks ókkol loiyé, iín loiyóre añáráre aziya kurar de asé sóngor tole raikké fán goríyoré raikké de, zulum gorí gorí. Hé hotálla mor báiyain ókkol, zedún koumolla añára Ruáinggalla mehénnot goródde báiyain ókkol asó, onorá añáráre sóiyi gorí bisargán gorí do. Tóile ítara endilla zane de nizor koum dalal banaiyóre, nizor koumoré zulum goríbar torika ókkol banai banai, koume yó buzí no fare fán, héndilla gorí goríyoré añáráre aziya 75 bosór foijjonto zulum goijjé. Manúic iín beggún kurar sóngor mazé zendilla kura táke, héndilla kurar dhikká ói giyói, dhorfuk ói giyói. Ítara hókkan ó hoói no fare, nahókkan ó hoói no fare. Tóile fak fuccór dhikká ói giyói. Te koum ibáre onorá sáf zagar mazé Ruáinggar zobin, Ruáinggare wafes diyoré, Ruáinggar hókumot Ruáinggare alok gorí di, héndilla gorí zodi faródde óile, e koum ibá cánti faibó, ar noóile cánti no faibó. Kiyá Bormaye añáráre hókumot goijjé de Arkanoré. Ruáingga koum masum accíl, elóm no accíl, kessú no accíl. Añáráre hátiyar loi zulum gorí gorí Ruáingga koumottú ziín elómdar ókkol ói híinoré kini loi loi Ruáingga koum ibáre eddúrot ainné de. Toi onoráttu iínoré bicí tadarot gorá foribó. Min Aung Hlaingor hókumor mazé yó táni faribó. Ruáingga hoó de iínoré, Ruáingga koum hoó de iínoré, Ruáingga zobin ziyán niki asé, híanoré alok gorí diya foribó. Hókumot alok ówa foribó. Tóile cánti faibó. Ruáingga koumoré Ruáinggai basibó. Toi onorá héndilla torika loi zodi faródde óile Ruáingga cánti faibó, ar cánti no faibó. Bangladecór rifujir hálot só. Eçé yó fiyas na. Onorá hána dor, héçe bútore Bangladecór ziín niki manúic asé, ítararé yó kessú maincóre hána der. Toi manúic iín eçé rifujir bútore mucakkol gorí di félaiyé, milai di félaiyé. Tóile zulum yián huntú aiyér de, e rifujir mazé ziín zulum gorér híin tarár duara aiyér. Tóile zitará háiddo dor Bangladecór maincóre, onorá UNHCR torfóttun Bangladecór manúic ziín niki asé, íin ek dhikká gorí félo, Ruáingga hoó de íba ek dhikká gorí alok gorí félo. Zendilla endilla zodi mucakkol zodi táke de óile dhahaiti ín hótom gorí no faribá, dhahaiti ín aner de ítara. Ezon ezone haçon, maron, zulum goron, dhahaiti goron, rep goron, kidnap goron, ín hoto dhoilla torika ókkol. Ín koum zodi ódde óile, koum koum ódde óile, ín honodin ói no fare. Ín ór kiyá? Ín, yíanor duara ódde. Hétolla zetará Bangladecór maincóre rilif ókkol dór, onoráre hítararé alok gorí do kemp, Ruáingga koumoré alok gorí do. Tóile dhahañt hótom ói zaibói. Ín dhahañt aiyér de kintu. Tóile Bangladecór mazé añárar ziín niki hókkor jamaat, zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Cék Ataullar jamaat, honó rifúzir mazé nái. Hátiyar loiyóre Arkanor zominor mazé, rifúzir mazé ziín hátiyar loiyóre zulúm gorér, híin hodún dhahañt ókkol, hítararé Ruáinggar fathi buli hoói nam di, Ruáingga koum obús, íinoré zulúm gorédde. Ar hodún fathi mathi buli hoóiyoré ziín niki Ruáinggar alem ókkol, mastor ókkol joma óiye, héçe cótkora fañs zon sóiyi manúic asé de. Ar aró 95 zon besóiyi manúic. Ruáingga, Bormár dalali gorédde manúic. Íinoré onorá sáf gorá, onoráttu sáf foribó, taakid goríyoré. Toi taakid goríyoré Ruáingga koum zomin ziyán niki asé, Arkan ziyán niki asé, yían Ruáingga koumoré zodi bák gorí di faródde óile, insáf goríyoré Ruáingga koume cánti faibó de, ar noóile kiyamot bór Ruáingga koum cánti no faibó. Kiyá aijjó foijjonto Min Aung Hlaing e de asé, Bangali, Bangali buli hoóiyoré awaz der. Te ítarattún de asé, añáráre zulúm goitté goitté aró, muúntu aró zulúm goríbolla Bangali lofós ibá neladde. Añárar loi Bangladec loi honó taallukat nái. Añárar Arkan, añárar Arkanot ziín niki asé, íin añárar Arkani, Ruáingga. Eçe Bangali ói no fare. Étolla yíano forók gorí diba. Toi iín zodi gorí di faródde óile cánti gorí, tóile koume cánti faibó, de noóile de asé koume aró din bodin aró zulumor mazé tákibo. Yían onoráre fara tamam duniyar báindore añára rikuwes gorír, yíanoré onoráttun héyal goríyoré ham gorá foribó. Ar Ruáingga tabbe honnúa, dalal honnúa, baár mulukot guródde, iínoré onoráttun sáik gorá foribó. Zaré taré de asé zimmadari banai no faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.